Nei hoki ngā kōrero o te wā. Ka rongo mai ngā kōrero kua puta mai i tēnei wā, ā, ko te kapi a rātou kai roto i te paremata, ko ngā mea o te Tiriti o Waitangi. E te iwi, e kahangia ēnā o ngā mātua tūpuna kia whakapai tēnā ārahi o tērā Tiriti. Whai anō ka taea e te Pākehā ki te kawhia ēnā mahi o te Tiriti. Nō reira, mā tēnā mahi o te whakahoki whenua, te whakahoki o ngā pūtea hoki, ka whakapaingia ēnā mahi a te iwi. Nō reira, kore kau mātau e whakaae ki tēnā. Ki ahau, hei rēkōtau, kei waho, pakanga atu ki ngā tauiwi, pakanga atu ki a rātou, kaua e kati e ngā mahi pakanga, auere, auere, tēnā rawa kōtau, kia whai.